¿Tienes bruxismo? Esto te interesa. El bruxismo es una condición en la cual los músculos de la masticación, llamados maceteros, que se localizan en esta parte de la cara, se hipertrofian, es decir, que se ponen grandes y fuertes, lo que genera una gran presión en la mandíbula y te puede dar un desgaste en los dientes, dolor de cabeza, migraña y tensión en toda el área de tu cabeza. La técnica es aplicar la neurotoxina sobre los músculos y te va a dar un efecto entre 3 y 5 días con una duración de hasta 3 o 4 meses. Este se puede hacer en hombres y mujeres a partir de 18 años. ¿Has tenido alguna de estas molestias? Agenda una valoración.